A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fir'aun, eh? Fir'aun. Fir'aun ba'a syajaratan dakhala uruquha wa warquha. Wa fi wirqit tuti wajhun. Wa aghsanuha ilal yabisa wa yasihu bai'uha bi syartil qal'i awil qat'i. Wa yushtaratul ibqa'u wal itlaqu yaqtadil ibqa'a. Wal asahu annahu la yadkhulul mighras, lakin yastahiqu manfa'atahu ma baqiyati syajaratu, walau kanat yabisatan lazimal mustariyal qal'u. Wa thamaratun nakhlil mabi'i in syuritat lil bai'i awil mushtari umila bih. Fa illa yatabar minha syai'un fa hiya lil mushtari wa illa falil bai'. Wa ma yakhruju samaruhu bila nurin katinen wa inabin in baraza samaruhu lil bai'i wa illa falil mushtari. Wa ma kharaja fi nurihi summa saqata kamismis wa tufah falil mushtari illam tanaqidi samaratu. Wa kadza in aqadat wa lam yatanasari nur fil asahi wa ba'da tanasur lil bai'. Walau ba'a nakhlati bustanin mutriatan wa ba'duha mu'abirun falil bai'i. Fa in ufrida ma lam yu'abir falil mushtari fil asahi walau kanat fi basatina fal asahu ifradu kulli bustanin bi hukmih. Wa idza baqiyati samaratu lil bai' fa in syurital qal'u lazimahu wa illa falahu tarkuha ilal jidad. Wa likullin minhuma as-saqyu in intafa'a bi syajaru wa samaru wa la man'a lil akhar. Wa in darrahuma lam yajuz illa bi ridahuma wa in darra ahaduhuma wa tanaza'a wa in darra ahaduhuma wa tanaza'a fusikhal aqdu illa ay masihal mutadarriru. Wa qila li talibi saqi ay yasqiya walau kana samaru yamtasu rutubata syajari lazimal bai' ay yaqta'a aw yasqiya. Bermula ini itu satu furu'. Apabila ipeubloe lé sidroe ureuëng bak kayée, nyan nyang na itamong dalam peubloe ukeue jih dan ôn jih. Ki watée tapeubloe bak kayée nyoe, nyang roh watée peubloe, watée taitlak ukeue ngon ôn. Cabeueng itamong jih deuk beurah. Ukeue dan ôn. Man na khilaf bak ôn tut. Ôn tuti ataupun ôn tuti ataupun tut. Nyan ôn tut, ôn umpeuen ulat. Umpeuen ulat sutra. Peue ôn, ôn jati, ya? Ha? Murbei. Ôn tuti nyan ôn murbei keunoe. Ha. Kiban? Ôn jatoe. Keutoe. Maksud jih ôn nyang hana boh. Ôn lagée ôn jaloe. Oh, nyang manfaat jih bak ôn, kayée nyang manfaat jih bak ôn. Ôn jaloe, kayée hana boh siumu donya, ha. Na baca, ya, ya, baca. Bak masalah ôn tut, yaitu ôn nyang hana boh. Ôn tut. Ôn umpeuen ulat jatoe, nah. Nyan na khilaf. Na wajhun tu na peundapat hana itamong. Hana bak ipeugah, ôn tut nyan hana boh ipeugah. Nyan tiep-tiep ôn hana boh, ôn nyang hana boh. Arti jih, ôn nyang hasé jih, nyang hasé, nyang ôn nyan keuhasilan jih. Boh jih nyang keu ôn. Boh kayèe nyan keu ôn. Nyan memang hana itamong. Sabab lagèe boh kayèe cit. Nyoe boh kayèe tapeulok bak kayèe hana itamong boh. Meuta-itlak. Nyoe peulok bak kayèe tinggai muboh nyan boh keu ureueng po. Keu ureueng peubloe. Nyang roh ôn ngon ukeue. Meunyoe ôn tut na saboh peundapat hana itamong, kareuna geupeugah hana boh. Saban lagèe kayèe laén. Tapi peundapat nyang muktamad khilaf. Ha, pu, itamong, ha. Berarti tut na boh cit. Boh na, ôn geupakèk keu ulat, dua macam cit na. Nah, maka inan khilaf. Na nyang peugah hana itamong ôn kayèe tut kareuna ôn jih geumaksud untuk phôn-phôn ulat sutra. Sedangkan peundapat nyang muktamad, lantaran jih na boh kayèe nyang jeuet tapajoh, maka walaupun geupakèk ôn jih untuk keuumpeuen ulat, nyoe teutap huköm jih lagèe huköm bak kayèe na boh laén. Nyang geupeugah ôn jiikot bak. Nyoe bak kayèe na boh, ôn jiikot bak. Jadi ôn kayèe na boh walaupun na tapakèk ôn, nyang namun bak ôn nyan hana maksud. Nyang maksud bak boh. Ada pula bak kayèe keu maksud keu boh, walaupun ôn na manfaat cit. Lagèe bak pisang. Tapi meunyoe bak pisang, bak sigoe buboh, ha. Nyang keuneuk arsu keuh na. Meunyoe bak laén nyang na pakèk ôn boh. Bak mè, bak boh. Bak kaca cit ôn pakèk. Hana pakèk, hana boh ka. Ha. Nyang na boh, tapi geupakèk ôn. Boh? Bak trueng. Bak kruet, ôn kruet pih pakèk, ha, boh kruet. Nyan teutap huköm ôn jiikot bak cit. Sebab nyang maksud boh kruet jih, walaupun ôn jih na pakèk, ha. Nyang geupeugah. Hi na khilaf. Jadi meunyoe ôn sagai nyang na bak-bak nyan, nyoe watèe peubloe bak kayèe ôn hana rôh. Secara itlak. Nyoe ka syarat nyan nasi. Kira ôn nyan geulantoe boh. Jadi huköm ôn nyan huköm boh. Tapi meunyoe na boh na ôn, walaupun ôn nyan geumeukeusut keu peue laén, nyang boh geumeukeusut keu peue laén, nyoe teutap ôn nyan geukira tabi'an. Watèe tapeubloe bak kayèe, ôn nyan tamék, ha, tamék kon tujuan. Nyang tujuan keu boh. Nyan geupeugah. Maka bak ôn tut nyan na peundapat hana itamong. Dan itamong cit lam cabeueng-cabeueng kayèe, keucuali nyang ka tho, nyang ka jeuet keu kayèe. Nyan ka saban lagèe huköm boh. Jeuet geupot lé ureueng po ju. Cuma tabloe bak kayèe nyang ka rangking-rangking, woe keu ureueng po. Keu ureueng po hana rôh. Hana rôh keu ureueng bloe. Wa yasihhu bai'uha bi syartil qal'i. Dan sah tapeubloe bak kayèe deungon syarat leuet. Tanyoe na lampôh drien. Nyoe lôn peubloe bak drien keudroe, cara jih pinah. Bèk na lé lam lampôh lôn jeuet. Nyan tem bloe lé ureueng. Kadang-kadang, meunyoe bak drien jih leuet, jitem bloe kan, meunyoe hana jih leuet, jitem bloe. Sah deungon syarat leuet, dan sah deungon syarat koh, nyoe kan tem bak drien ka jeuet kayèe kan. Nyang ka jeuet papeuen. Sah deungon syarat koh. Dan sah deungon syarat ibqa. Peubloe bak kayèe nyoe, nyoe. Tinggai, hana koh-koh, hana leuet-leuet, tapi tinggai inan. Lampôh. Jeuet. Lhèe boh jeuet. Leuet jeuet, koh jeuet, tinggai jeuet. Lagèe syarat. Meunyoe hana syarat sapeue-peue. Wal itlaqu yaqtadil ibqa. Meunyoe hana syarat koh, leuet dan tinggai, ka keuh jiiqtida kepada tabloe bak kayèe mutlak nyan, bloe bak mamplam nyang keudroe. Hana syarat sapeue. Nyan ureueng po lampôh jeuet leuet-leuet mamplam nyang lé. Gohlom maté keudroe jeuet ganggu ureueng jih. Syarat-syarat. Peubloe bak kayèe hana syarat leuet. Hana syarat koh. Nyan jiiqtida lé huköm syarak ibqa, yaitu keubah bak kayèe nyan lam lampôh gob. Sama dengan peubloe bak kayèe, seulama udép bak kayèe, teumpat ukeue jih nyoe. Teumpat bak kayèe ngon tanoh untuk jak cok boh kayèe, ya. Nyoe ka hak si mustari. Buat sewa keu nyan, sewa 40 boh. Gét sewa glah watèe bloe ie. Watèe bloe ie bak keudè ka ibuleuen glah. Nyang glah sewa, maka meunyoe beukah glah, ie bayeue, glah hana bayeue. Tapi meunyoe ie geubi, watèe beukah glah, glah bayeue sabab pinjaman. Pinjaman jak amanah, jak amanah kan? Nyoe rhot beukah glah, glah bayeue, ie hana bayeue. Nah, keudua boh beukah kan? Jadi meunyoe ka tapeubloe bak kayèe, nyan berarti lampôh ka jeuet keu sewa seulama tinggai bak kayèe nyan. Hak si mustari, ya. Jadi meunyoe neuitlak peubloe bak kayèe laju, ureueng bloe pih teunang ju geubloe laju. Hana peugah koh, hana peugah leuet. Ka keuh jeuet ganggu-ganggu nyan. Jai koh-koh, bèk pasa-pasa koh gob. Nyan koh bak kayèe lampôh lôn. Hai ka lôn bloe, peue koh. Man bak kayèe lôn bloe, hai lampôh ikot bak kayèe aju seulama na bloe kayèe. Seulama bak kayèe tinggai sinan hana maté, ka keuh lampôh preh. Nyoe huköm droe teuh. Huköm adat inoe hana teupeue. Wal asah annahu la yadkhulul maghrisu. Dan bermula pendapat sah bahwa sungguhnya jual pohon kayu iqa'ah. Jual pohon kayu itu hana itamong lah oleh basuh pekerja cit. Hana itamong lah itu peureudèe nan teumpat timoh bak kayèe. Itu tanoh ubé treun ukeue kayèe, maghris kheun. Nyan hana peubloe tapi. Pendapat nyang muktamad. Tapi mukabil asah, meuka tabloe bak kayèe, ka peubloe nyan-nyan tah. Teumpat-teumpat ka peubloe. Tapi nyan-nyan ka milék ka bloe. Tapi pendapat nyang muktamad hana itamong peubloe nyan. Wajib mungkin itamong sewa keudéh beuba. Ayu lé. Lakin yastahiqqu manfaatahu ma baqiyat syajaratuh. Tetapi dimustahak lé si mustari akan manfaatnya peureudèe kayèe nyan. Tanoh bah, tanoh teumpat timoh kayèe, seulama tinggai bak kayèe. Seulama tinggai bak ka. Nyang lagèe lôn peugah bunoe. Jadi seulama tinggai bak kayèe, nyan po lampôh han jeuet geupula sapeue laén bak ukeue kayèe nyan. Han jeuet geupeubloe. Meunyoe cit geupeubloe, han jeuet icok manfaat. Payah peugah, nyoe bak kayèe ka lôn peusewa keu gob, kheun. Seulama tinggai peureukheun tanoh bak kayèe nyoe ka isewa lé ureueng bloe bak kayèe nyan. Jadi, jak pula laén pih han jeuet. Geujak kueh pih han jeuet. Di samping nyan, ya, geujak kueh teuntang peue, jak pula bak kayèe laén. Di samping bak kayèe, bukan di samping. Bak timoh ukeue jih. Bak timoh nyan, bak reh, bak timoh ukeue jih. Nyan han jeuet tanam tanaman laén, nah, bagi ureueng po tanoh. Sabab nyan manfaat nyan hak si mustari. Saban dit, bapu jeuet. Sabab hak si mustari nan. Nyan irot boh, irot cabeueng keunan rek. Ijak lagi peureulèe, ijak lagi gila-gila, ijak pupuk keunan. Gimana? Kan, ukeue kayèe kan ubé ôn. Ubé ôn. Dalam ilmu pohon kan, ukeue yue ubé ôn. Oh, troh ôn nyang ôn ukeue. Maka dalam ôn hai bi kueh lok-lok muku keue, teuboh pupuk payah bak teuntang ôn. Baru kueh boh pupuk. Ani nyang keu nyan tacok rayeuk, berarti ubé raungan kayèe nyan, nyang inan nyang hanjeuet ganggu-ganggu lé si mustari, lé si bae. Nyan mi peubloe itlaq atau peubloe syarat ibqa. Walau kana yabisatan lazimal mustari qal'uhu. Dan jikalau na ianya kayèe peubloe nyan secara itlaq ataupun dengan syarat ibqa, itu ka maté. Yabisah bak kayèe maté. Kan ka tho ka jeuet keu peue. Ka jeuet magun, ka meunan meunan yabisah, tho ka jeuet magun. Maka bak kayèe kheun akhdaru wa yabisa, wa yabisatu. Ya, akhdaru ya. Meunyoe udeb peue kheun? Ijo peue? Hah? Akhdar. Akha? Kha? Akhdaru. Nyoe bak kayèe udeb, bak kayèe akhdaru. Yabisa maté. Ni bak kayèe ijo, kayèe, maté kheun kayèe ijo, nyan hana rôh kayèe kuneng kon. Ada kuneng ôn, kuneng bak-bak, akhdaru jih kheun. Haba mana akhdaru bak kayèe udeb. Yabisa tho. Meulo bak bulut bak kayèe nyan ka maté, tapi bulut. Jum. Nyan teutap bak kayèe nyan bak kayèe yabisa kheun. Meunyoe ka maté bak kayèe nyan ka wajéb lôt lé si mustari dan ka habéh masa. Peue ka habéh masa, miqras deh hak si mustari. Nyan ka jeuet ilarang lagèe. Lepo lampôh. Bèk ka tamong lé keunan, hana tamong lé keunan. Hai bak kayèe lôn, peue bak kayèe kah ka maté. Hana ka lôt. Payah bayeue sewa lah. Nyan hana ilét payah bayeue sewa. Hana ka wajéb lét bah. Nyan huköm. Nyan huköm peubloe bak ngon bak, bak ngon boh. Bak lé, bak lé. Bak lé. Jadi ôn, teuntèe ôn nyang mantong meulengket. Cabeueng nyang mantong udép. Kon cabeueng ka maté. Atau cabeueng, cabeueng yabisa maté jih, cabeueng maté jih. Ataupun bulut. Cabeueng nyang mantong meuôn. Nyan rôh keu peubloe. Dah. Hanjeuet, hanjeuet payah bi jalan, debu-debu. Jalan dan pohon. Bijak mamak lah, bèk tanafin, bèk manak manfaat. Seluruh yang membuaki kepada timoh maté bagai nyan hanjeuet cit. Hanjeuet keu mudarat nyang beusari. Boh kiban. Ya, ka ôn cabeueng pu. Ôn cabeueng ukheue, ha? Kali bukan. Nyoe ôn mandum tamong lam bilék si mustari, asai mantong kira ôn kayèe, nyang kareuet. Cabeueng nyang tho nyang cit, nyang ka maté. Nyang itamong. Oh, itamong. Cabeueng itamong, kecuali nyang ka maté. Nyang ka maté baru hana itamong. Ka milék timae. Ataupun ka saban lagèe boh. Boh kiban huköm, wa samaratun nakhli mabi'a, mabi'i. In syurita lil bai' au musytari umila bih. Boh kayèe, ya, nyoe geuseubut nakhli sabab nyang na sesuai dengan hadis. Ya ubé buet boh kayèe. Boh kayèe nyang ka tapeubloe bak. Nyoe boh kurma nyang tapeubloe bak kuru. Meukeusud jih boh kayèe nyang ka tapeubloe bak jih. Nyan mita syarat bagi ureueng nyang peubloe ataupun bagi ureueng bloe ka lagèe dak syarat laju. Nyoe pat lôn peubloe bak kayèe nyoe boh-boh nyoe. Nyoe pat lôn peubloe bak kayèe nyoe boh keu lôn. Boh lôn bi. Lagèe nyan ju. Lagèe tasyarat, umi labeh. Tasyarat bagi sibak ék, itu lôn peubloe bak kayèe hana rôh boh. Lalu disyarat bagi seumiri, lôn peubloe bak kayèe boh-boh. Hai boh-boh kayèe. Nyan ka geutém mustari. Nyan makna umi labeh. Wa illa, nyoe hana tasyarat keu sibak ék dan keu mustari. Nyan kalon. Peue kalon, fa in lam yata'abbar minha syai'un, fahiya lil mustari. Maka jika hana meubungong pih, watèe peubloe gohlom teubiet bungong bèk pih. Nyan boh kayèe treuk kan, teuh boh kayèe treuk dibloe. Hai inoe hana teubiet bungong pih. Pajan meutai muboh. Boh kayèe treuk dipeubloe nyan. Nyoe woe keu mustari. Wa illa, dan bak jika ka meubungong bacut, ka mulai meubungong. Nyan boh kayèe muboh lheueh nyan. Kon bak bungong nyan mantong. Ubena bungong-bungong nyang musém nyan, bak kayèe musém nyan laju. Pulang keu sibak. Nyoe teuh jak bloe ubat rambot. Nyoe cuba ka mulai meubungong. Nyan payah syarat boh. Nyoe boh-boh keu lôn treuk. Saban treuk ka karu deh. Nyoe adat tanyoe ka karu. Kai meubungong sibak sapat kan, kai meubungong, tapi bak, nyang bak nyan, bak nyan tapi. Tiba lam keubon. Kai meubungong ladôm. Nyan bak kayèe musém nyan, boh kayèe musém nyan, woe keu sibak ék mantong nyan. Lanjut tajak keudeh. Mogok kaki. Mam nyoe gohlom bungong bacut pih. Jadi, nyan peue boh bak, peue boh lampôh. Meunyoe takalon ibarat boh lampôh keuh, nah. Boh lam lampôh kurma nyan gohlom na bungong, gohlom na meusibak pih teubiet bungong. Nyan barô woe keu si mustari. Nyoe ka dai teubiet bungong sibak dua bak, ka woe keu sibak ék nyan nyan. Keu sibak bak kalon, lampôh kurma tabloe tu. Bak nakhli bak kurma, nakhlah sibak ka. Nakhli pohon kurma ju. Nyan peue isim jeunèh, ya? Jeunèh jam'i pun. Jadi kurma jeunèh jih, ya. Nyan nakhli, kheun beuna bak kurma lampôh nyan, kheun nakhli mandum. Sibak bak kheun nakhlah. Nyan tabloe nakhlah, nyang ka beulaku huköm nakhlah. Bloe nakhli, huköm nakhli. Sigohlom falam yata'abbar syai'un, kiban nyoe. Kalau ibarat nah, ibarat cara. Bila sibak dua bak nyang ka meubungong. Nyan bak-bak laén nyang gohlom meubungong, bungong lheueh nyan woe lom keu sibak ék ataupun hana. Masalan, wa dzukra li muridun nas. Saban sih. Disebut kurma lantaran inan datang hadis. Bina boh kayèe, ya? Gimana? Bina boh kayèe lagi. Boh kayèe nyang tapeubloe bak keu nyan mandum. Kiban? Meunyoe boh u ngon boh nyang teubiet-teubiet laju sabe, ya? Berarti bungong nyang ka teubiet bak masa peubloe nyan mandum woe keu sibak ék. Boh nyang bungong teubiet ukeue barô woe keu mustari. Maka boh u payah syarat laju bloe lati teulah. Nyan ka dawa sabe. Nyoe boh kurma jih, na nyang muboh sabe-sabe? Berarti sama dengan bungong nyang ka teubiet roh nyan watèe peubloe nyan lam bilék keu si, nyang bungong pun, nyang bungong nyang teubiet watèe dudoe nyan woe keu si Musa. Oh, si mustari. Meu-u gaya cit. Pi meu-u le. Jadi manyak peue binoe. Sa ka bungong beu mantong. Nyoe woe keu si Bahék mantong. Seunudang tu woe keu si Bahék. Eh, kalau keumang, Seunudang kalau keumang, ha. Nyoe ta baru woe keumang. Tabicah Seunudang ta baru. Meuti oh Seunudang nyang payah tacet. Meunyoe syarat. Berarti, meunyoe tasyarat bagi si Baék, berarti payah cét. Ataupun meunyoe itlak tabloe ka payah cét na. Cét Seunudang tu. Oh, itu tadi. Yang penting nyang geutanyoe inoe, nyang bloe pakai lalat bak sawét tu, ha. Nyang ka teubiet bungong nyan ka hana teupeu lé. Sang asli peubloe ka lheueh keudeh. Padahai kon. Meunyoe itlak peubloe teutap milék si Baék. Nyang ka beukah taabar. Taabar. Nyang ka keumang Seunudang. Kiban? Hai, jih peunoh kami cerita ju. Nyang keu peugah cerita. Lhèe boh. Isyaratkan lil ba'i, isyaratkan bagi si mustari, itlak. Meunyoe isyarat lil ba'i, oh na woe keu jih. Meunyoe isyarat lil ibqa, lil ba'i, oh na woe keu jih. Ka isyarat lil ba'i, nyan oh na woe keu jih. Oh nyang ka keumang watèe peubloe, nyan mantong woe keu si Baék mandum. Walau gohlom jeuet peuet boh. Nyan bak surah Nakhli, bak surah nyang keumang boh ilèe, nyang keumang bungong ilèe. Nyang surah na Seunudang, nyang surah na Seunudang. Wa ma yakhruju samanuhu bila nurin. Dan barang nyang teubiet boh jih deungon hana Seunudang, ha. Bungong geuboh, bungong geulima nyan. Bungong anggô, teubiet jih bungong ka hana Seunudang-seunudang jih. Meunyoe Seunudang, bungong jih lam Seunudang lé. Nyoe hana keumang-keumang, meuboh ju. Lagèe boh tin. Boh tin bungong jih keu boh ju keudroe, bungong nyan kan. Nyang boh rabot kan jih kan. Boh rabot duroe bungong ka jeuet keu boh ju. Ka hana pat teubiet Seunudang. Nyan peue watèe ka teubiet bungong kon nyang peugah. Nyan in baraza samaruhu, ha. Watèe ka lahé boh, ha. Ka mubaji basa tanyoe, ha. Ka MBJ, mubaji. Ka MBJ, MBJ. Ka mubaji jih ka jeuet keu boh, baraza, ka tampak boh. Ka mantong beuntuk bungong. Jadi nyang ka meunampak beuntuk boh watèe peubloe, nyan keu si Baék mandum. Ada hukum bak jok, eh. Boh laén, boh laén. Boh laén. Awak jih, bak mu, eh. Panen bak jok, bak mu. Ya, mu bungong laén, mu boh laén. Ka teuntèe nyang ka teubiet mu ie nyan, nyan bak jok berarti. Nyang ka jeuet tacok hasé, ya. Nyang ka na beuntuk hasé. Jadi, meunyoe mu boh na hasé jih, ya. Meunyoe mu boh na hasé jih, ya. Nyang hasé bak mu bungong, ya. Nyang na meudua. Mu bungong keu. Berarti mu boh geuh, oh, nyoe kira. Hana geuh tiba di teubiet mu boh. Mui teubiet boh. Nyang lagèe ôn nyoe. Boh, boh, boh. Boh, boh, makin trek boh kena ya. Oh, sabab na boh kalang-kaleng. Oh, boh kalang-kaleng keudeh berarti boh kudu nyan. Iya, sabar itu. Ka lahé sama dua ke dua. Meunyoe ka lahé berarti, meunyoe ka lahé ka beutôi, ka lahé mu. Meunyoe gohlom keumang, ini na keumang dia. Tapi meunyoe ka na keumang tipu, keumang mu boh ya, mu laén woe keu jih-jih nya. Wa illa meunyoe gohlom deuh beuntuk boh, falil mustari, mantong deuh beuntuk bungong. Wa ma kharaja fi nurih tsumma saqata. Kemudian barang nyang iteubiet ianya barang pada teunudang jih. Kemudian jih rhot lom. Diteubiet dari seuleupuh jih na, seuleupuh lam jih teunudang. Nyang saboh-saboh ka na cit. Nyang watèe keumang dan nyang baru deuh boh dalam kan. Ha, meunyoe lagèe boh tin, langsung bungong nyan, nyan laju jeuet keu boh. Hana nyang dalam, hana dalam nyan ilèe. Lagèe boh mismis bah, boh mismis. Boh tufah, boh apel. Boh apel na nyan ni. Na seulaput ilèe jih teubiet. Kemudian, lheueh teubiet dari nyan, baru rhot nur, rhot peue. Rhot seulaput nyan. Iteubiet dalam nur jih, kemudian gugur ya nur jih kan boh saqata, saqata peue nyan? Peue? Ini bang, urut. Boh lom. Nyoe ka rhot boh, keupeue mana? Ya, teunudang kah? Model-model boh pala. Ha, boh pala, boh pala, boh apel lah. Dalam seulimpuk ilèe teubiet. Ha, nyan watèe ka lheueh keumang, tinggai boh seulimpuk. Saqata nuruhu kan, saqata nuruhu, ka rhot boh, ka rhot boh, dari biji rhot boh, keupeue boh-boh lom mat. Iteubiet dalam seunudang, kemudian seunudang nyan rhot. Nyan falil mustari illam tan'aqidi samaratu. Milék si mustari meunyoe gohlom teurakat boh. Malah gohlom teurakat boh, gohlom aman. Kana. Lagèe boh drien, mubé gitek ka gohlom aman mantong rhot-rhot, ha. Mara disukut, mantong mungkin rhot. Wa kadza in aqadat. Niki lah, meunyoe gohlom teurakat, mantong gohlom jaminan rhot, gohlom jaminan han rhot, nyan ka milék si mustari. Wa kadza jika kakong ka kreueh, kakong boh jih. Wala matanasar nusu nuri gohlom gugur segala apa, gohlom gugur seunudang, gohlom rhot seunudang. Awai kong boh ilèe dudoe bak rhot seunudang. Nyan meunan cit meunurot peundapat sah woe keu si mustari. Wa ba'da ta'assur lil bai'. Jadi lheueh habéh duroh seunudang baru woe keu si bai'. Jadi boh kayèe lam seunudang watèe rhot dudoe nyan kalon. Nyoe gohlom rhot seunudang. Nyoe gohlom rhot seunudang dan mantong mungkin duroh boh, nyan itifak woe keu si mustari. Tapi meunyoe gohlom duroh seunudang tapi boh ka kong, han mungkin lé duroh, nyan khilaf. Meunurot peundapat sah woe keu si mustari cit. Jadi meunurot peundapat nyang muktamad, watèe duroh seunudang, baru watèe duroh seulumpuk, ha, mubaru woe boh keu si bai', boh pala meunan cit. Boh pala tapi han duroh-duroh nyan sampai panen. Duroh. Beukah? Oh, kon nyang seunudang awai, seunudang awai ka duroh. Jadi dalam seunudang nyan na kulét boh lom. Lam kulét boh nyan baru na seulumpuk laén lom, seulumpuk nyang meuhai peubloe nyang tadée-tadée, ya. Ini nyang baru boh. Di seulumpuk na jaréng lom. Walau ba'a nakhlati bustanin mutli'atan wa ba'duha mu'abbirun falil bai'. Jikalau ipeubloe akan padi-padi bak kurma lam saboh lampôh, ha, nyang ka meuseunudang, nyang ka iteubiet seunudang. Ianya bak kurma dan sebahagiannya seunudang jih ka beukah, ka keumang. Falil bai', maka peue nyang lil bai', ya? Nyang ka keumang nyan lil bai' mantong? Atau mandum-mandum lil bai'. Kan masalah keubon lagèe bunoe. Jami'uha inoe. Nyoe lam Tuhfah, falil bai' jami'uhal mu'abbiru wa ghairuhu. Tapeubloe lampôh ka iteubiet seunudang, kurma jih ka iteubiet seunudang. Itu ka meuseunudang mandum. Tapi ladôm ka beukah seunudang, ladôm gohlom beukah. Bak nakhlun nyoe jinéh kira ka. Maka inoe geupeusaré. Lam saboh lampôh pih, lam saboh lampôh. Nyan ubena bak boh kurma nyang ka iteubiet seunudang bunoe, boh keumang hana keumang mandum pulang keu ureueng po. Berarti meunyoe sigoe tapeubloe. Jadi meunyoe tapeubloe bak rambot bunoe, meunyoe seubahagian ka meubiji ka kreueh boh, ka kong ka imumat. Nyoe ubena bak rambot musém nyan, mandum woe keu jibai. Nyoe inoe tangan tatem. Jadi payah peugah-peugah bak ureueng peubloe-peubloe keubon lam gampông. Bèk jeuet keu dawan teuk. Peue tapeugah? Watèe neupeubloe, neusyaratkan roh boh-boh. Meunyoe hana neusyaratkan roh boh, boh hana roh lam bloe teuk. Nyang keu ipike, ipike peubloe, ipike roh boh. Beda bak hukôm meunan roh boh. Bahkan di ureueng peubloe pike roh boh. Kan masalah, tapi meunyoe geuteupeue dudoe keu roh boh, ka cok boh pulang ka. Hukôm meunan, cok boh pulang tu. Ni dah kupi. Sangka tu. Ka. Tapi fa in ufrida ma lam yu'abbir falil mushtari fil asahi. Maka jiasengkan jual, hana ipeubloe sigoe. Peubloe ju nyoe bak nyang ka muboh mandum. Peubloe keudroe, noe ipeubloe teuk nyoe bak nyang gohlom muboh. Nyang gohlom keumang. Bak nyang ka keumang, bak gohlom, nyan meunyoe gohlom keumang ka keuh milék si mushtari. Meunyoe peubloe sigoe lampôh nyan bak kurma mandum, nyan ka ikot keumang ju, nyang gohlom keumang jiikot keu milék si bai' mandum. Nyan fa in ufrida bil bai' keuh, diasingkan deungon jual. Peubloe meuklèh-meuklèh. Nyan nyang gohlom keumang, woe si mushtari. Nyang ka keumang, woe si bai'. Walau kanat fi basatin, dan jikalau na ianya bak kurma le-le dalam padum boh keubon, fal asah ifradu kulli bustanin bihukmih, maka bermula pendapat sah itu taasingkan tiep-tiep saboh lampôh deungon hukôm droe. Lampôh nyoe gohlom keumang ka keuh, woe keu mushtari. Lampôh jéh ka keumang, woe keu si bai'. Jadi dalam arti keumang lampôh jéh hana berlaku keu lampôh nyoe. Meunyoe bunoe keumang saboh lampôh berlaku man seuluruh bak, meunyoe hana taasingkan jual, hana tameuklèh peubloe. Nyang ka mupat hukôm, toh-toh nyang woe boh keu si bai', toh-toh nyang woe boh keu si mushtari. Meunyoe lampôh hana karu. Nyan tika berpindah tangan keu si mushtari. Nyoe nyang karu boh. Wa idza waqi'ati samaratu lil bai', nyan nyang ka hukôm jih bertafsil. Apabila ka tinggai boh bagi si bai', teusurah. Surah gohlom keumang. Oh, teulah ka lheueh keumang. Dan meunyoe bak surah boh hana keumang, hana pakai seunudang, ka kuat, ka kong boh. Ka iniqad, hana mungken dudoe lé. Ka lahé boh, ka lahé beuntuk boh. Nyoe nyang pakai seunudang rhot seulumpuk, rhot seulumpuk dudoe, nyan berarti iktibar watèe ka lheueh rhot seulumpuk, nyan mandum woe keu si bai'. Jadi apabila tinggai boh keu si bai', atau boh si bai' bak surah ka keumang, ataupun ka duroh seunudang, ataupun ka beuntuk boh kayèe. Meunyoe bak surah hana seunudang. Nyan hukôm jih, fa in syurital qat'u lazimahu. Maka jika isyaratkan akan leuet, niscaya lazim maka nyan si bai' udeh leuet. Wa illa falahu tarkuha, dan meunyoe hana isyarat sapeue, bagi nyan si bai' itu tinggainya boh kayèe ilal jidad hingga troh watèe koh boh. Watèe panen, jidad watèe koh panen. Jadi hana ganggu, lagèe si mushtari jih sibunoe. Si bai' hana ganggu lé si mushtari, lagèe mushtari hana ganggu lé si bai' bunoe, lagèe ureueng tapeubloe boh kayèe, bak kayèe bunoe, lampôh si bai'. Nyoe meunan cit, ipeubloe boh kayèe, lampôh ka woe keu si mushtari. Jadi na hak si bai' untuk itinggai jih. ولكل منهما السقي إن انتفع به شجره وثمره. Dan bagi tiep-tiep daripadanya, bagi si baék dan bagi si tadi itu jeuet jih sibu. Jika bermanfaat dengannya sibu oleh bak dan boh. Nyoe bak po si musytari, boh po si baék. Teuma soe sibu, mandua payah sibu. Kecuali ureueng po boh hana payah sibu lé. Hana manfaat sibu, adak sibu, hana sibu, gobnyan boh teutap gobnyan jih. Ataupun na ujeuen. Jadi dalam arti peue makna tadi, bila ureueng po boh geujak sibu, han jitam lé ureueng po bak. Si musytari. Bila si baék ni sibu mangat gèt boh ni, boh pupuk lom, bèk kaboh lé pupuk nyan. Nyan dijang that maté bak nyan, nyan jitam. Boh pupuk, boh pupuk sibu. Bèk ka sibu lé hai nyan. Enteuk le that ie maté bak, hana ilôn peureulèe keu boh sibu. Meunan cit dipeureulèe sibu lé si musytari. Han jitam lé si baék, nyan makna jih لكل منهما السقي. ولا منع للآخر, han jitam lé ureueng lah, lé nyang sidroe teuk. Tapi وإن ضرهما لم يجز إلا برضاهما. Jika ipeumudarat ianya sibu sanyoe akan keduanya bak dan boh. Ataupun si musytari ngon si baék, niscaya tidak bolehlah sibu kecuali dengan rida keduanya. Tapi meunyoe na akibat watèe tasibu, duroe boh. Ataupun akibat meunyoe tasibu, maté bak. Hana le that keudroe ya. Ataupun mudarat mandua ju. Mudarat mandua. Di ureueng po bak maté bak, di ureueng po boh, duroe boh maté sibu. Nyan han jeuet sibu. Ureueng po bak han jeuet sibu, ureueng po bak han jeuet sibu. Siat ilôn na sibu, dak maté bak ilôn na boh gob. Di ureueng po boh han jeuet sibu, dak duroe boh keu ilôn na bak gob. Ni payah jaga that. Jadi ureueng baék han jeuet sibu, ureueng musytari إلا برضاهما, kecuali dengan rida keduanya. Kata rida nyang sidroe teuk ka? Rida mandua ju. Hai tanyoe nyang sibu si ka tarida ju. Nyan talakèe rida, tasibu keudeh maté bak-bak keudeh, ma duroe boh-boh. Nyan sibu ju keudeh. وإن ضر أحدهما, jika mudarat watèe tasibu salah sidroe keduanya, وتنازعا. Dan meudawa oleh keduanya. Po bak, gobnyan meunyoe tasibu maté. Po boh, meunyoe hana sibu, han gèt boh. Nyang mudarat salah sidroe keudua. Nyan kiban. Hana geupakat, ka keuh tasibu ju keudeh, dak maté bak kayèe lôn hana peue asai udép boh droeneuh. Haji pat boh kayèe droeneuh. Dalam buku. Ataupun meunan, dak rurôh boh kayèe lôn, ka keuh asai udép bak kayèe droeneuh. Sibu ju, mudarat boh. Nyan barô jeuet. Tapi mi وتنازعا. Kheun ureueng po kayèe nyoe payah tasibu, man duroe ôn ilôn. Han jeuet sibu, duroe boh-boh treuk. Nyoe ka tasibu. Nyang ka meudawa. Nyan فسخ العقد. Dipatahkan akad. Ka keuh ureueng peubloe. Pulang péng ureueng bloe. إلا أن يتسامح المتضرر, kecuali ka meudamé lé ureueng nyang mudarat bunoe. Ureueng po boh kan, meunyoe ka neudawa gaya neusibu, ka keuh sibu ju keudeh. وقيل لطالب السقي أن يسقى ولو كان ثمره يمتص رطوبة الشجر. لزم البائع أن يقطع أو يسقى. Kheun ki meunyoe mudarat salah sidroe, nyan jeuet sibu. Mudarat berarti meunyoe mudarat salah sidroe, berarti mudarat, watèe tasibu mudarat salah sidroe. Nyoe jeuet sibu lé ureueng nyang peureulèe keu sibu. Ka mudarat, ka keuh mudarat keudeh, kheun ki ka nyan. Tapi peundapat nyang muktamad bunoe geupasah akad kan? Kecuali jika ipeumeu'ah lé ureueng nyang mudarat. Kheun ki boleh bagi ureueng nyang sibu, oleh bawai sibu. Ureueng sibu walaupun mudarat sidroe teuk jeuet sibu. Nyan jeuet tham sibu lah. Dan jikalau na lah bak kayèe, يمتص رطوبة الشجر, boh kayèe nyoe jipiep jih akan rutubah bak. Peue makna rutubah bak? Cairan bak. Berarti tho bak. Boh nyan tu sampai meunyoe boh, meunyoe gak ilmu boh sampai maté bak-bak. Itho bak, ka tho bak hana lé cairan bak. Nyan lazem akan si maék bahwa ikoh boh atau isibu. Nah, dua macam. Bunoe si maék jih kubah boh kayèe sampai watèe panen kan. Tapi boh kayèe nyan iji jipiep geutah bak, meunyoe hana tasibu maté bak. Meunyoe hana tasibu maté, maté bak. Nah. Sedangkan meunyoe na tasibu nyan hana maté bak. Nyan si maék geupeupiléh. Pot laju boh kayèe gohlom troh watèe panen ataupun sibu sampai panen supaya bèk meularat ureueng po bak. Nyan ban bai'u usil wa simar. Huköm bloe bak kayèe, bloe lampôh meunurot syarak. Beda ngon meunurot adat bak tanyoe, ka keuh beda. Tabloe lampôh rambôt. Kiban? Nyan meunyoe ka mubajik, sibak dua bak lam saboh lampôh dah hana tapisah, bak mubajik ngon hana mubajik. Mandum boh rambôt musém nyan keu ureueng peubloe. Hai panen ka panen, panen nyan. Musém nyan. Ha? Hai lampôh bak sapai cit. Meunyoe tabloe lampôh hana sibak. Nyan tabloe lampôh rambôt beserta bak-bak kan, kan lampôh mantong kan. Ngon lampôh mantong hana memang bak rambôt, dah woe geutanyoe. Meunyoe bloe lampôh rambôt inoe, bloe lampôh-lampôh dan bak-bak rambôt. Sabab meunyoe bloe usul furu', bloe lampôh ka roh bak-bak kayèe bah. Fiha bina'un wa syajarun fal mazhab annahu yadkhulu fi bai' dunar rahni wa usulil baqli lati. Itamong bak kayèe dan itamong boh kayèe dalam peubloe. Watèe tapeubloe bak, itamong boh-boh nyang gohlom keumang. Nyoe boh nyang ka keumang, nyang ka teubiet lam seunudang ataupun ka meubeuntuk boh, bak surah hana meuseunudang, ka meubeuntuk bajik, nyan woe keu si maék. Jadi, itamong boh nyang gohlom keumang, bungong gohlom keumang mantong. Jadi hana geupanen, hana geupanen nyan nyoe. Kiban? Nyan ka lagèe tapeugah bunoe, ka keumang-keumang mantong ngon woe. Gohlom keumang woe tadi. Mam nyang hana tem cèt dak lagèe bunoe. Tasyaratkan watèe bloe iban na cara. Nyang keu jeuet lôn watèe bloe payah seubot boh-boh. Han jeuet peubloe bak sawét nyoe keudroe ngon teungoh jeuet. Ma bèk lé sangkot paut ureueng peubloe, nyoe lôn peubloe lampôh sawét keudroe nyoe boh-boh keudroe. Ma meunyoe takheun, nyoe lôn peubloe lampôh sawét nyoe keudroe neuh. Hana takheun boh-boh peubloe. Nyan boh nyang ka keumang keu lôn keu ureueng po. Talhèe boh jeuet bunoe. Lôn peubloe lampôh sawét nyoe keudroe neuh boh-boh. Lôn peubloe lampôh sawét nyan keudroe hana rôh boh lôn. Oh. Hana siboh. Hana siboh. Hana siboh. Lôn peubloe lampôh sawét nyoe keudroe nyoe. Lhèe macam. Nyoe boh-boh peue nyang keumang, peue hana keumang mandum ka dum lôn peubloe. Nyoe hana rôh boh, nyang keumang-keumang mantong hana rôh. Lagèe na, hana rôh boh mandum, ah. Ha, nyang keumang ka jeuet keu boh, tapi boh na. Nyang ka woe keu lumpoe mantong. Tapi meunyoe itlak, nyang gohlom keumang woe keudeh, nyang ka keumang woe keunoe. Maka bèk karu, meunyoe bloe lampôh sawét, ka keuh bloe boh-boh ju. Hana karu lé ka. Jeuet that beurlaku adat, beugidi lagèe adat lé ureueng po. Mam nyoe dudoe geuteupeue hukôm geujak lakèe nyang ka hék. Maka peureulèe tapeugah hukôm, meunyoe lam hukôm kitab nyoe hana neukheun meunoe nyan, ka meunoe. Ha. Ka peugah, bloe nyoe paih neubloe boh-boh, man treuk. Hék that ta-eu nyang keumang hana keumang lom. Ha. Biasa ya, tadi bloe nyang ka takhliyah. Ha, ka takhliyah boh-boh dumpeue-dumpeue, keumang hana keumang. Hai, ka reda, masalah lé. Mah na teupeu teuka. Takot lé peubloe teupeu, umah jai that. Jai that boh mantong pada cok pulang. Nyan nyang ka, nyan nyang masalah jinoe. Maka tapeureulèe taajar ureueng supaya bèk na ileumèe lé teupeu teuka. Lé peubloe deungon pike meudeh teupeu dudoe, ya lakèe pulang boh, di sijé pi pike hai pulang boh. Sabé na. Adat nyang ka beurlaku nyan peue na idang bak makam syarat? Kiban? Adat nyang ka beurlaku bak saboh-saboh teumpat. Ha, bak muktamad, ha, ha idang bak makam syarat. Peue makna, ha idang bak makam syarat? Adat nyang ka beurlaku bak saboh-saboh teumpat. Nyan hana saban lagèe tasyarat ata nyan. Contoh, sidroe ureueng gobnyan asai ka taputang keu gobnyan, ka geubayeue leubeh. Ha? Tajak taputang keu gobnyan tanyoe, sah putang peue han sah? Sah. Hai gobnyan ka beurlaku adat. Nyan. Oh, ka meunan. Sidroe ureueng asai taputang keu gobnyan, ka jeuet keu adat gobnyan, pulang gampông nyan, asai ka adat taputang sinaleh teutap leubeh meusaré watèe jak pulang. Ha, taputang 100, teutap buet meupulang 110. Adat gampông nyan juga lagèe nyan. Maka peue hukôm taputang keu ureueng nyan? Nyan meunyoe tadong bak peundapat adat saban lagèe syarat, han sah putang laju. Nyan inan ngon ini. Inan ladôm ureueng salah muphom na. Salah muphom surah. Ka jeuet pajoh riba, ka meunan kon ka jeuet pajoh riba. Ka jeuet pajoh riba. Dalam arti han sah putang dit. Pakon? Sabab adat ka beurlaku lagèe syarat. Tapi meunurot peundapat asah, adat hana kira lagèe syarat, maka putang jih sah. Tapi han jeuet lakèe leubeh. Putang nyang sah. Dan ureueng nyan hana wajéb geubayeue leubeh. Ka watèe ka beurlaku bayeue leubeh, ka jeuet keu, ka hana beurlaku, ka jeuet beurlaku syarat dalam arti ka payah bayeue leubeh, hana kon, ka lagèe nyan surah. Jadi, pike lé ureueng, adat nyang ka beurlaku ka lagèe hukôm syarat. Kiban lagèe hukôm syarat? Berarti meunyoe ka biasa geupeuleubeh, nyan ka wajéb peuleueh. Ka lagèe nyan, kon nyan, kon nyan. Yo, yo, surah. Yo, peuduek ai. Kan pat peuduek lé. Tan sah putang, han sah, taputang syarat leubeh sah, han sah kon. Meunyoe adat lagèe syarat, berarti putang keu ureueng nyang ka meuadat bayeue leubeh han sah. Sabab adat saban lagèe syarat. Nyang keunan surah ai. Kon makna jih beurlaku adat meunyoe beurlaku syarat. Han sah putang, kan? Ha, han sah putang. Dalam arti, watèe ka han sah, watèe adat beurlaku syarat, kon dalam arti jih adat ha beurlaku syarat, makna jih meunyoe ka taputang biasa geubayeue leubeh, ka wajéb peuleueh. Inan salah ureueng. Berarti ka jeuet cok leubeh. Sabab adat ka beurlaku lagèe syarat. Nyan surah salah, surah salah. Ada na muphom ureueng. Tadong ateueh peundapat laén. Bèk tadong ateueh peundapat muktamad. Adat hanjeuet keu, hana saban lagèe syarat. Ada beberapa laén, adat saban lagèe syarat. Berarti nyang watèe taputang bak daerah nyang ka meuadat ipeuleubeh, ka jeuet lakèe leubeh. Ka wajéb ipeuleubeh. Nyan teutap dipeulakèe leubeh, wajéb leubeh itu riba. Bi leubeh, seudeukah. Bi leubeh hana riba. Jadi, makna hukum adat ada beberapa laén, adat lagèe syarat, berarti payah bayeue riba. Keu nyan. Awak na nyang surah keu nyan, Teungku? Na nyang surah keu, na surah keu nyan. Kiban? Nyoe tadong di pendapat laén, bak adat gampông nyan ka jipeuleubeh, berarti jeuet taputang gobnyan dan jeuet talakèe lé. Saban lagèe kata syarat leubeh. Padahai, meunyoe saban lagèe kata syarat leubeh, han sah jeuet bungkon, han sah syarat. Pakriban jeuet cok ata leubeh, meusyarat han sah. Ka umpat peuduek laén. Ka umpat nyang surah salah muphom. Di heran peuduek surah. Hah? Muhkamah laén lom. Al-adatu muhakkamah, adat nyang ka beurlaku bak saboh-saboh teumpat. Tapi hana meunentang ngon syarak. Nyan jeuet huköm, adat bayeue leubeh meunentang ngon syarak. Wajéb bayeue leubeh jih. Wajéb bayeue leubeh meunentang ngon syarak. Adat muhakkamah nyan bak masalah atra nyang jeuet peubloe peue kheun, peubloe hana akad. Nyang jeuet peubloe hana akad. Adat watèe tanyoe tamong keudè kupi, watèe kheun lé ureueng po kupi, "Lôn boh ié Teungku," nyan makna jih neubloe ié bak lôn. Nyan adat. Nyan adat gampông nyoe watèe kheun, "Lôn boh ié Teungku, lôn boh kupi." Lôn boh nyan meuji peue, neubloe kupi lom, hana neubloe. Nyan meunyo takheun neuboh, berarti lôn bloe makna jih. Nyan boh. Lheueh tajok ié, wajéb taba. Nyoe na adat muhakkamah. Lôn boh ié, lôn boh. Lôn boh ié, lôn boh aju beukat. Hai bunoe, ié neupeutaba, peutaba kon bi. Kon bloe. Nan cit adat ék moto sewa. Bayeue teutu teumpat nyan wajéb taba. Wajéb tabayeue walaupun hana peugöt, ha? Hana peugöt akad peubloe keudeh. Óh lheueh nyan sipeuet treuk, ya, nyang lom. Geutanyoe watèe meuseunujoh bak mak geutanyoe ijak gob, iba seudeukah. Nyan ka adat. Nyan huköm wajéb bayeue. Watèe seunujoh mak gob, taba seudeukah. Cuma hana meucéh beusadum. Kado keu lagèe tak, bah. Jadi masalah utang bunoe ka beulaku adat geubayeue leubeh. Jadi sah ka utang dan sah teurimong leubeh. Sah teurimong leubeh. Nyang hana sah taikat gob leubeh. Sabab ka adat tu. Nyoe kan dari adat hana neubayeue leubeh. Nyan nyang sah. Tunggai leubeh nyang sah. Adat kada, maknanya, kena benda, kena bayar. Utang péng, jok-jok dah. Berarti hana akad sapeue pih na. Hana peugah sapeue. Adat saja. Utang dipakai Honda tu. Ya. Meunyoe dia, tapi dalam arti kan wajéb. Cuma nyang salah dikeue keu ureueng jahé, geupike wajéb, nyan ka saban lagèe tapeurunoe. Nyoe teungku adat, nyoe Honda nyoe kon fidyah peutang péng. Bila droe peureulèe pakai, pakai. Ka geulong. Wai nyoe ka ureueng jahé mandum. Tapi meunyoe apabila gobnyan geupike adat nyan ka wajéb, nyan saban, ka saban huköm jeuet. Dalam huköm. Geu ureueng jok seudeukah, geujok seudeukah tanyoe lantaran malèe, geutateupeue. Geujok nyan karena Karena malée. Nyan wajéb pulang. Hadin peue? Geujok Honda geutanyoe karena geupike ka wajéb beutôi nyan geujok, ha? Honda, nyan wajéb pulang. Gimana? Ya, hukum boroe nyan jipake. Hukum boroe nyan jipake. Tapi gobnyan hana geuteupeue, geusangka jeuet. Ka geujok. Nyan. Sama dengan jok nyan lantaran geutanyoe putang péng, mukabalah péng di mukabalah putang. Gobnyan biasa geujok seudeukah 10 ribée. Man lantaran ngon ka geukalon geujok 100 ribée. Geusiet-siet geujok 100 gobnyan geutanyoe. Di geujok mudi kengkot, itu dan seudeukah. Nyan dan seudeukah aju gobnyan tu. Ada mai breuh luar, kabar dengan darah je. Ya. Anak tabah anak kita bersadu ni kan. Sabab adat nyan kan beuna mantong, sabab beuna meunurot keumampuan kan. Baik bak kado tu, pai dah catat kado gob tu. Desya. Dak pajoh bu gob mantong. Kau jangan ada ke? Bah, kena lain tu. Kena kau di lain. Apa jawab bu tentang namanya? Bel, bel, batu nuju. Nah, ke hari ni, berdoa. Dia apa nuju, na tamai tepu ke aneuk yatim. Ngena aneuk yatim. Ka, tamah lain, faslun, ha? Faslun. Untuk meunan pertanyaan tadi, jadi ngaji untuk. Faslun, yajuzu bai'u samari ba'da buduwi silahihi mutlaqan wa bi syarti qat'ihi wa bi syarti ibqaihi. Wa qabla silahi in bi'a munfaridan an syarti la yajuzu illa bi syartil qat'i. Wa yakunal maqtu' muntafa'an bih. La ka muqtari. Wa qila in kana syajaru lil muzari jaza bila syartin. Qultu fa in kana syajaru lil muzari wa syaratnal qata' la yajibul wafa' bih. Wallahu a'lam. Bermula ini satu pasal masalah peubloe boh kayée watée lheueh lahé jroh. Haruslah peubloe boh kayée watée lheueh nampak jroh, watée lheueh nyata ka jrohnya boh kayée, tika hana lé mungken dulu. Mutlaqan, secara mutlak. Peue makna mutlak? Boh tapeubloe meusigoe ngon bak ataupun meukiah ngon bak, ah. Nyan ka ngatah, peue bi syarti qat'ih wa bi syarti ibqaih. Meunyoe wa bi syarti, ngatah bak mutlaqan. Kiban beuhalang cara, mana mutlaqan? Ai min ghairi syartin, mutlaqan ai min ghairi syartin. Wa bi syartil qata'. Ai. Mutlaqan ai bi syarti qat'ih, ya. Ghairi syartin. Ikeue mutlaqan. Min, ya. Nyan mamatan. Matan, ya. Kan bak tabloe wa bi syarti. Ka beutôi. Wa bi tiga. Sah peubloe bak kayée sesudah lahé jroh mutlaqan, hana teucara teupeu ju. Neupeubloe bak kayée keu droeneuh. Neupeubloe boh kayée keu droeneuh. Hana takheun syarat koh boh, hana takheun syarat keubah boh. Nyan mutlaqan. Wa bi syarti qat'i, dan sah tabloe deungon syarat ko. Wa bi syarti ibqa'i, dan sah deungon syarat ibqa. Sebenarnya doa na kheun wa bi syarti qat'i, wa bi syarti ibqa'i meunyoe mutlaqan. Mah biar nampung. Secara mutlak, padahai secara mutlak pun, boh na tasyarat koh, boh hana tasyarat koh, boh na tasyarat koh, boh hana tasyarat koh. Boh hana tasyarat sapeue, boh na tasyarat salah saboh, boh hana tasyarat nyang mana. Jadi mutlaqan inoe hana syarat ngon hana syarat. Mana mutlaqan hana syarat. Hana roh mutlaqan deungon syarat. Jadi, mutlaqan hana tasyarat sapeue. Nyang mana jih. Sah tapeubloe bak kayèe deungon nyang ka lheueh lahé jroh seucara mutlak, peue makna syarat, hana tasyarat sapeue. Atau dan sah deungon tasyarat koh, dan sah deungon syarat kubah. Nyoe bloe boh kayèe nyoe keu droe, syarat jih, jeuet neukeubah 5 uroe. Syarat jih beuneukoh ju. Ataupun hana kheun neupeubloe boh kayèe nyoe keu droe laju. Hana kheun payah koh ju, hana kheun jeuet keubah padum uroe. Nah, meunyoe bak surah mutlak treuk kiban. Ka lheueh-lheueh. Dan tapeubloe boh kayèe yoh gohlom lahé jroh. Peue syarat sah tapeubloe boh kayèe yoh gohlom lahé jroh jika dijualkan terasing daripada bak. Mungkin. Kalau meunyoe ka tapeubloe bak, gaya bunoe. Boh jih lhèe macam. Dua macam. Keu si ba'i, keu si mustari. Itlak lhèe macam. Dan bermula peubloe boh kayèe jika dijualkan terasing daripada boh, itu tidak boleh kecuali dengan syarat koh, ha? Qabla buduwi sil'ah muta'allaq ba la yajuzu. Qabla buduwi sil'ah muta'allaq ba la yajuzu. Dan peubloe boh kayèe yoh gohlom lahé jroh. Jika tapeubloekan terasing daripada bak, tidak boleh ianya peubloe kecuali dengan syarat koh. Tapi dayah tapeubloe boh kayèe nyan, peubloe borong di bak nyan, rumah itu. Nyoe ka muayyan, nyoe ka deuh keu ibadah buduwi sil'ah kan. Nyoe qabla buduwi sil'ah, tapi beukadeuh boh kan. Beukadeuh boh. Kiban tak kiban tawiling teuma boh kayèe. Ha, lagèe nyan nyoe. Nyan boh drien cuma bak nyang padu. Jika tapeubloe boh drien meutumpok ka jeuet hana pileue. Sikatrok yue bak tatumpok nyan, tatumpok nyan di noe jeuet na pileue. Kan syarat geubileung kan. Jika breueh saboh tumpok jeuet cit hana payah sukat dah. Tapi ka beulaku tumpok jih. Nyang hanjeuet saboh tumpok beudinan arèe ke apa. Nyoe ka nyata ka jeuet tabloe. Hai meunyoe pakai bileung, bileung jeuet cit. Tapi bileung. Bileung teuradong jih. Bileung tanyoe 101, bileung nyoe 104, bileung laén 103. Nyan bileung nyoe udeueng. Bileung saboh. Bileung saboh kalon, kalon nyan kan kalon, kan kalon datang ka bileung nyan. Hana teukalon nampak laén. Kira-kira leubeh, kata tu. Kira-kira hanté beda cok kan? Nyan keuh untuk taksi mantong. Bileung untuk taksi. Nambah gurur. Nyan kali peugah ngon bloe-bloe bak kan jeuet. Tapi meunyoe bloe untuk boh, entah bloe boh kan. Kalau dah tudum dina. Bloe bak kadang untuk tabi kumpul leumo ataupun untuk tapula keudroe kan. Tau-usaha lom. Ci dalam pruet kon tabloe boh, hanjeuet tabloe boh dari bak. Bloe padé hanjeuet dari bak. Bloe bak padé jeuet. Tabloe padé gohlom, meugohlom lahé jroh pih hanjeuet kan? Nunggu ulang keu boh, nanti tabloe bak padé untuk cok boh, talheueh boh. Ya, tabloe bak kayèe nyan. Tabloe bak padé, ya, lagèe tabloe kayèe udép nyan, bak peureulèe. Untuk tahiro beuitôb boh, nyan untuk tahiro beuteubiet boh. Untuk taboh pupuk, untuk tanyoe tajih nyan. Nyan bak peureulèe bak kan. Memang geuboh contoh kan untuk bi keu peuleumah na, kai bi keu peuleumah. Pokok jih na manfaat nyang laén. Untuk taasuh. Beuteubiet boh lam bak nyan tu. Tapi kan boh dia, kan tabloe boh tu. Nyang apa wala yaqumu i'tiyadul qata' maqama syarti. Syarat nyan payah cit. Jadi, meunyoe tapeubloe bak kayèe, boh kayèe. Gohlom lahé jroh. Tapeubloe meungkréh ngon bak. Nyan tidak boleh kecuali dengan syarat koh watèe lheueh peubloe laju. Nyan keuh pakon. Sabab tahindari daripada salah target. Nyoe, iduga treuk. Nyoe tabloe boh kayèe jinoe, nyoe, limong uroe treuk, ka dideh yum. Padahai bak kayèe nyan gohlom teuntèe seulamat deh. Lé bloe, gaco ju. Tu binatang sabab gohlom lahé jroh. Duroe ju bandum. Ka rugoe. Meunyoe tasyarat koh laju, berarti na keupeurluan boh brok nyan. Na peue, na peugah keudroe, boh buda nyan kadang geupingeung nyeh keudroe ka. Maka bèk ibloe lé ureueng, kadang-kadang bèk main judi lah aku. Nyan ka main judi. Bak kayèe gohlom teuntèe udép nah. Gohlom teuntèe seulamat, ya bloe deungon haram treuk. Leupeng ni. Boleh jadi nyoe göt boh ini, ka lé leubeh. Boleh jadi duroe ju bandum. Ka duroe ka na barang hana bloe. Tapi deungon jikoh ju ka na mukabil. Nyang geupeugah. Karena bila troh hama, ipajoh boh nyan mandum, ka nakheun bloe deungon hana mukabil. Nyan meunyoe syarat ibqa, ataupun meunyoe hana geusyarat koh laju. Tapi meunyoe geusyarat koh laju, berarti nyan keuh nyang mukabil, ata ikoh nyan, nyan jeuet mukabil laju. Nyoe duroe ka hanjeuet keu mukabil, ka hanjeuet keu mabèk lé treuk. Nyoe ka duroe keudroe. Ka hana mabèk, jadi bèk jok péng hana mabèk. Sabab meunyoe gohlom lahé sila, boleh jadi duroe, duroe geupeugah. Maka jadilah jual beli tanpa barang. Ka masalah reda, masalah hana mabèk. Hai inoe, meunyoe reda, koh ju, kubah-kubah nyan. Meunyoe kubah berarti harap leubeh le leba, ka rugoe. Tapi meunyoe peuet laju berarti nyang ka taipeuet nyan keu mabèk. Hi ka na mabèk meunyoe ka ipeuet. Tapi meunyoe hana ipeuet, takot duroe treuk ka hana lé mabèk. Sabab nan-nan mantong qabla buduwi sila. Gohlom nyata idong, hana laén, hana teuntèe idong. Mo kayèe hana teuntèe idong, bungong drien dubloe. Kan hana sah peubloe. Ma, tapi ipeuet laju. Ha, peuet laju berarti. Nyang keuh meunyoe ka syarat peuet laju ka sah. Berarti mabèk ka na. Tapi meunyoe syarat ibqa nyang ghalib hana, ghalib peue keuh nyang ghalib, meunyoe gohlom bri sila hana idong. Jadi gadôh mabèk. Kan meunyoe icu ada nyang ka lheueh lahé sila boleh jadi icu kan. Tapi nyang ghalib mungkin tinggai. Nyan kan geupeuneuh ulée ghalib. Oh, ka icu nyan, silé. Ka duroe na silé cit. Ka. Dan syarat lom. Nyan. Dan bahwa na nyang tapeuet yoh gohlom lahé sila nyan beujeuet cok manfaat lom. Lagèe padé meusaji. Padé barô ijo, gohlom peue kheun, gohlom kreueh boh, ha. Tabloe laju. Koh ju jeuet. Untuk bi keu rumoh ataupun untuk top keu umping. Nyan na manfaat jih. Nyan na manfaat jih cit. Kiban? Gohlom kan? Gohlom hana mudakhalah kan? Kan hana mudakhalah, ha? Tinggai jago mamèh, ha? Tapi meunyoe ka kreueh, ka wajar takheun. Meunyoe ka kreueh biji-bijian. Han sah tapeubloe nyang hana geucok manfaat, kal kamsari. Kamus pu, kakumasra, kakumasra, pu boh kumasra. Patah mim, tasydid, kakumasra. Han sah lagèe kumasra, kumasra. Pu boh kumasra, jeulaih. Boh pu? Boh pir. Pir, pir jih, ya. Ubeuet atra nyan berarti kan kumasrah, kumasrah. Mufrad jih al-wahidatu kumasrah. Kumasrah nyan pu jamaah, boh pir. Jadi, biji-biji jih hana manfaat, hana jeuet pajoh. Boh jambèe jeuet. Pokok jih atra nyang hana bermanfaat, watèe muda. Boh tomat na manfaat putik kan? Nyoe lagèe boh pir, berarti boh pir nyan hana manfaat jih putik, tapi tapajoh jeuet, taciep jeuet. Gohlom lahé istilah. Lagèe boh pir. Inoe na lôn boh kumasra. Kumasra buah pir. Buah pir. Lam Google Translate ni. Kumasra. Buah pir. Gawat buah pir, eh. Boh nyang hana manfaat, la, tidak boleh jual, lagèe boh pir putik, nyang hana manfaat. Wa qila in kana syajaru lil mustari jaza bila syartin. Peundapat qil, jika na lah tapeubloe boh kayèe hana rôh bak, padahai boh nyan boh bak milék si mustari, nyan jeuet tanpa syarat. Nah, nyan Rafi'i. Kiban bak si mustari. Si mustari nyan, jihibah boh, ataupun meukaôi. Nyan, iteubiet boh kayèe nyan, lôn serahkan keu Teungku Pulan jih. Bah iteubiet boh kayèe kan ka milék laju ureueng nyang meukaôi. Jak ipeubloe laju, gohlom lahé jroh. Peubloe keudéh boh kayèe lôn, hai gohlom lahé jroh goe, dan gohlom lahé jroh peubloe laju. Nyan meunurot peundapat qil jeuet kira. Peundapat sah jeuet cit. Adak si mustari po bak han, han jeuet cit. Tapi oleh Nawawi qultu kheun. Balik. Jika na lah pohon itu milék si mustari dan geutanyoe syaratkan koh, nyan la wajibul wafa bukan? La yajibul wafa, ah. Wallahu alam. Bunoe geupeugah, meunyoe gohlom lahé istilah, han jeuet bloe deungon tasyarat koh. Dan nyang ka koh nyan harôh jicok manfaat. Kheun ki, meunyoe bak kayèe beugi si mustari, jeuet. Jeuet peubloe walau hana lahé koh dan hana syarat koh. Jeuet bahagian nyan. Nyan, seudangkan Nawawi geupeugah, Meunyoe keu si Muzi tapeubloe, tasyarat koh, na wajéb koh pih. Peue takoh bak droe. Jadi dalam arti bak Nawawi pendapat jih sah. Ha, meunoe, meunoe. Sabab watèe kheun lé Rafi'i, kheun ki meunyoe bak kayèe bagi meuseuti jeuet, nyang lahé meunyoe pendapat sah adak si musytari, han jeuet cit keucuali payah tasyarat koh, kan? Baru jeuet payah tasyarat koh. Adak bak kayèe po jih si musytari nyang pendapat sah. Tapi kheun Nawawi, meunyoe bak kayèe milék si musytari, adak tasyarat koh, pih hana wajéb koh. Jadi, hana peureulèe syarat. Sama dengan Nawawi seolah-olah geukuat pendapat qil bunoe. Hana pahala syarat. Jeuet tapeubloe keu si musytari tanpa syarat. Walau di Rafi'i geupeugah qil, tapi nyang muktamad menurut Nawawi, jeuet peubloe tanpa syarat. Sabab adak tasyarat pih hana wajéb koh. Wallahu alam. Ka jeuet. Wallahu alam pih, yuk. Wah, ini yang jadi, ka jeuet. Pengadaan lagi, pengadaan. Ya. Secara rumah ini, yang bilang, kawannya, belum malu. Jipeubloe na bloe musya', na bloe muayyan. Nyoe bloe muayyan geutanyoe panitia hana soe ék. Iji beumaklum beutasipak ikeue, beupat iduek tanoh, baru sah tabloe. Meuhana upat iduek tanoh, upat ikeue hana sah tabloe. Tapi meunyoe peubloe musya', peubloe simeter lam 1000 meter, nyan makna jih peubloe 1/1000. Ya, 1000 dalam 100, simeter dalam 100 meter. Walaupun tanoh nyan ka lheueh tasipat, ka lheueh na bak surat, tu jih cit, kan? Kalau bandum bak surat ka lheueh tasipat lé ureueng awai, kan? Nah, tasipat lom. Karena 5000 meter tanoh nyan. Berarti simeter makna jih 1/5000. 5 meter, 5/5000. 10 meter, 10 dari 5000 meter. Simeter dari 5000 meter di mana? Jadi kon meter sipat, nyan, maka tapeugah kon meter sipat. Tapi meter persen dari jumlah tanoh. Jadi bloe hisah sama dengan nyan bloe hisah. Maka takheun meter bah tapeugah bak ureueng, nyoe kon meter sipat, meter bahagian. Sabab 5000 bah tanoh nyan. Jadi simeter makna jih 1/5000. Nyan nan kamu. Hai, hai. Ha, nan deh Abu Muri. Balik Abu Muri. Naik Abu Muri, 5000 tanoh tasipat simeter. Hana meutaturi kali tapeubloe pih. Takheun, takheun, takheun patok, ya limo ka dah patok nyan. Ha, ini sipa. Tageudam tanoh. Meunyoe tageudam nampôh nyan mantong lam meurijit. Tageudam bak tanoh nyang tapeubloe. Tageudam tanoh, hana peureulèe jak geudam tanoh inan. Jadi bloe mantong tanoh nyang keuneuk bloe nyan na, seupeu bagian keu lôn, seupeu bagian keu lôn. Ha. 5000 meter lôn, 1000 bagian. Maklum juz'iyah yang disebut dalam kitab juz'iyah nyan. Juz'iyah nyan ka maklum. Nyan makna. Maklum juz'iyah. Jadi, meunyoe 5000 simeter, jadi 1/5000, nyan makna juz'iyah. Nyang keu peureulèe tapeugah bak ureueng nyoe jumlah lampôh sekian meter. Maka tapeubloe 1 meter itu adalah makna jih 1/7500, satu per sekian. Jadi kon meter, bu meter tapeugah ukuran hana tapeugah. Hana rupa ukur. Meunyoe meter peugah ukuran, geujak péng-péng, geujak keunoe atau péng-péng peugah nyoe. Nyoe teuh tapeubloe keu gob tu ka laén lom. Bak kamoe ayan ka kali 7000 tu, ka 7499 meter. Ha, ka sama péng dia. Ka milék. Ha, wakilah lé. Dengan panitia wakilah bloe. Wakilah bloe ureueng jih. Hana sah bloe, hana sah wakaf wakilah. Tapi ka idin ka? Ji watèe bloe nyan tu ka hana sah wakaf wakilah tu ka na idin. Ka na idin ka sah cit ka? Tapeugah dudoe ka jeuet. Maka watèe tapeugah phon, tabloe ju tanoh sekian ribu. Padub, 30, 13 ribèe mètè. Yum simètè dit noe. Berarti mètè, 1 mètè tadi 13.000 mètè. Jadi sama dengan 1/13.000. Nyoe nyang meukeusut mètè. Jadi meunyoe tabloe muayyan mètè, payah tasipat. Pada peugah bak ureueng. Makna bloe simètè inoe bloe bahagian jih. Saboh bahagian daripada padub mètè. Meunyoe 1000 mètè, berarti simètè inoe saboh bahagian dari 1000. 10.000 mètè, berarti saboh bahagian daripada 10.000. Antara geukheun 10.000 mètè, keu saboh bahagian daripada 10.000, kheun simètè aju. Jauh beubuet hana tasipat. Lagèe tabloe bak beusoe. Ka ureueng meurunoe beusoe, ka na dikheun padum beusoe 12. Nyoe 12, 12 ituléh kan 12, kan 12, kan 12 tasipat juga. Beusoe ituléh 12 faktor, 12 faktor. Ya ituléh 12 faktor, nyang keuh nyan tabunoe 12 nyan deh. Kan 12 tasipat, mana tasipat antroe-antroe, sabab beusoe ka biet antroe. Ma mètè nyoe ka biet silakèe, nyoe ka leubeh antroe. Nyang pasti that hana tasipat. Maka mètè-mètè hana tasipat. Makna mètè inoe adalah bahagian daripada lampôh nyan. Meunyoe lampôh 1000 mètè, berarti makna simètè 1/1000. Nyang peugah cuba ureueng. Wakilah mana keupeue jeuet lafai. Tapi meunyoe na sipat, tapi hai meunyoe mandum. Lôn nyang min hai. Nyoe 5000 mètè, pane tasipat. Nyan kapah, ya. Nyoe ka item buat saboh-saboh juzuk ju. Juzuk nyang ka lheueh lagoe, kode ju, ah. Mana rasa pun, meunyoe tapulo lagèe nyoe, ka buet tan. Meunyoe tapulo lagèe nyoe, ureueng bloe, bak mihrab na tagoe nyan, bak keukoh ék na tagoe nyan. Nyan meunyoe ureueng nyan, ilôn han kubloe peurintah mihrab, bu keunong meuseujid, baru kubloe lagèe nyan, ha, kubloe. Ha, ilôn ka koek keunoe, ka bloe ka koek. Ka hana soe bloe na ka koek. Jadi panitia sakét ulèe sabe meunyoe lagèe nyan cara pulo. Iya bloe keramik. Bloe keramik sineuk. Yo ju yum keramik sineuk. Lôn bloe keramik lôn pasang lam meuseujid ju. Bèk pasang bak seupeu, bak seupeu, bak seupeu dua tiga lapan tu tiga. Pun tabloe ju keramik dengan cara syuyuk. Dengan péng nyan tabloe keramik mandum ju. Hana mungken tabloe sineuk-sineuk keramik bah. Nyan nijok iron kadar sineuk keramik. Nyan wakilah balong tu bloe keramik secara syuyuk aju, dalam arti bak mimbar na tadron, bak silikot pih na tadron ni na. Jadi ngon manang ka geujok péng nyan, ngon péng nyan tabloe di keramik. Mandum-mandum ju. Ka mandum roh nyan. Jadi kesimpulan ni cara peugah meunoe. Boleh bloe keramik pada geujok péng jok. Bèk singok ni. Bèk. Boleh bloe tanoh. Wakilah aju bloe tanoh empat ngon péng nyoe bèk meurumpok. Ataupun kadar sekian meter jeuet. Hai meunyoe ka meter gaya banyan kali tapeugah. Tapeugah 1 meter, 2 meter beusipat, na, na. Tapeugah ju beubuet. Untuk meunyoe meter sipat tempat ka ta'yin. Bagi tempat pasal lampôh geude. Murid jak ka inang, na itu nang. Lé kubloe lé na mana tu ureueng bloe, ureueng bloe, ureueng bloe bak meter bak sagoe. Ka, na watèe mantong. Peue na masalah lom. Kejadian lagi melosa, ya. Panji. Nah, ureueng ka kok padé. Jalan ureueng memang ka jeuet man ka kok. Man itu nyan pada nyan kibar. Atau padé nyang kibar nyang adu kok ya. Iji meunyoe na alasan hana takeumeukoh, nyang bèk tasaja-saja tinggai, ya. Tapreh, neueu ujeuen bacut, nyoe teungoh ujeuen that, bèk brok padé. Hana takoh ilèe, ka tueng tiba. Gèt ka icue padé lam blang, peureunah na teukeusim. Man berarti ada kali takoh bi, ya. Kali takoh. Hana ureueng pat tajok. Man takoh inan ada. Cu, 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 sini bang. Hana wajah teuka. Kai cu, teuka-teuka kai cu. Ini kaya mana? Nyoe kai cok lé jri, kai cok lé banjir. Nyoe minyak nak, minyak mana cakap? Nah. Sampai dah belum. Belum nak mutahi. Pinjam ya, anjir. Pinjam, pinjam. Bukan. Lagi. Apa yang itu, pinjam. Belum nak mutahi dah, pinjam ni tadi. Péng peue? Baju ke, baju balik. Lagi bagaimana nak péng? Hanya peubloe lagi. Ada baju bila dah. Hanya tapergunakan zakeuet, meunyoe gohlom padé, meunyoe gohlom tajok keu zakeuet. Sikureueng-kureueng pisah. Pisah keu zakeuet kan? Nyang batal ka tapisah keu zakeuet. Bila gadôh, meunyoe teukeusé, wajéb tabayeue cit kan? Kiban? Nyang tadi kata ke je? Ente ureueng keuti tu, ya? Bagi apa yang tanya, Pu Said, don Pu Said. Meuteureukah hana tajok meunyoe lom tapisah keu zakeuet. Inan bak nyan laju. Lagèe pisah keu ureueng keumeurui, pisah keu zakeuet jih inan. Nyang ka sah tasaruf bak peulaén. Meuhan bak sineuk padé na kongsi siyuek, milék siyuek. Bak sineuk padé na seupeursiploh ata mustahik. Bak 10 neuk na sineuk ata mustahik. Meuladôm ureueng peugah bèk peusulet that ureueng peuteubiet zakeuet. Atau meuitem peuteubiet zakeuet, peuteubiet zakeuet ngon péng. Peue nyang ka sulet that? Na cit hana hék keu bak geupo. Ya, jak bak geupo imum, macam takut sakit. Hilang, ah. Apa pula dah, apa ada jawab, ah? Maka kadang si sain tu. Kena bah amel. Kan kau bah amel tu. Maka na si sain, ya. Na ureueng nyang kot, na ureueng mè ka. Dia ureueng ajok pitra, pun karat that payah taba breueh. Pane payah ba breueh, tamong moto ka breueh ju nan dalam. Tamong moto ka breueh keunan meuseujid, teupeu meulasah. Ureueng nyan kana keuneuk jeuet lhèe droe. Ayo, ta lhèe droe ureueng. Ayo, yue péng. Kana aju sapo bungkôh lhèe droe ureueng, ka intat lé sigoe keudeh keu imum. Sitak jih dari likot, apa takheun kamoe. Meutasuk ada payah, meunyoe péng, payah tasuk péng-péng dah. Trok keudeh nyan hana payah suet teupeu inoe, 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 tasuk péng, suk péng payah ti jok keu ureueng po breueh ka. Kai Medan dalam tahun 75, na kayaknya pelaku. Bang Dok Chevrolet ka jeuet breueh nan di Ikeue Mesjid Raya. Ikan toke-toke kan buat tinggi breueh. Ya, jih sinan bak toke breueh. Ilong tujoh droe ureueng. Ilong limong droe ureueng. Jok péng padub péng. Jok ju péng. Ibèe ju lé awak. Lé buruh toke nyan keudeh gampông. Duek ju ikeue, ikeue ureueng teurimong takheun. Dah takheun ju nyan takheun kamoe tujoh. Nyang ka buet tan. Nah, nyang geumat bak gabuk lam, droe keudeh peubloe takheun keu, diba takheun lé ureueng bab jih, geupeubloe keu ureueng laén, geucok lom jih ka peubloe takheun keu. Nyan lagèe beulaku adat lagèe bunoe. Meuseu keu droe, keu urusan droe. Wajéb. Hana geujaga, hana geuhiro. Atra jeuet keudroe na. Tapi meunyoe ka geuhirok, ka geutatang, ka wajéb peuteubi takue, ka keu muzarek nyoe. Nyan timoh keudroe, udép keudroe, na, na keu muzarek nyoe. Bagi ureueng banjir paksa. Takue bagi ureueng banjir. Sawit. Oh, lakée sawit. Apa pun, nang kawa je tabagi, lakée sawit. Sabab takue sawit seudeukah kan. Mana takue inong ngon peugleh harta. Jadi kan hana peurakheun, hana mustahik khusus di lakée sawit. Nang kasoe je, keu lôn je tujok. Ye. Meunyoe geuyue jok, hanjeuet cok keudroe. Meunyoe geuyue bagi, hanjeuet cok keudroe berarti. Nyan, keu lôn jok laén keu. Nanti dan, utosan geuh nyan, hanjeuet cok. Hana geujok, kecuali nyoe pat deuh keu neubagi, neucok keudroe nyoe. Neucok keudroe-droe saboh bagian. Nyan ka jeuet. Ataupun meunurot adat, dah cok huköm adat. Adat keu ureueng bagi, na cok dua boh bagi, cok dua boh bagi. Jadi, tapi meunyoe zakeuet tijarah nyan hanjeuet jok meunan saboh. Meunyoe zakeuet sawét jeuet. Niet, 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 Bu. Puasa Ramadan malam pertama kita ikut setengah hari. Dan kemudian malam selanjutnya dah wajib dan nizam, ya. Wajib. Mana kata takdir mazhab, wajib malam pertama. Kan meunyoe bina mazhab, hana wajib. Cuma meunyoe nak ikut mandum mazhab, wajéb tadi laén mangat na mampu boh mazhab puasa geutanyoe. Jadi malam nyoe taniet aju. Salam puasa singoh uroe sibuleuen sithon ju. Lam sithon sibuleuen ni sampai tu Syawal. Nyan bagi Imam Malik bila geutanyoe ka jeuet nyan ni. Bagi Syafi'i geutanyoe han. Bagi Hanafi, Hambali, han sah cit. Syafi'i pih hana tiep-tiep malam. Pih han jeuet niet beungoh. Hambali jeuet niet beungoh. Peue Hanafi ka tuwoe lom. Nyang jeuet niet beungoh. Maka geupeugah inan sunat, dia kata sunat untuk nyan. Untuk mangat jeuet tamai bila tuwoe niet. Maka sunat geuyue niet lé. Jadi meunyoe sunat taniet lam sithon sibuleuen taikot Malik, sunat geuyue ikot Malik, lam arti ka wajéb ikot Malik. Sunat taniet itu mangat salah. Untuk mangat khuruj bila khilaf tanyoe. Ndreuk kan berarti, sabab ndreuk singoh sunat lom taniet kan? Meusti watèe ka tuwoe, teuma beungoh ka tuwoe, malam tuwoe, bah, beungoh jih sunat geuyue niet lom kan? Untuk ikot masalah nyang saboh teuk. Watèe tinggai niet malam, beungoh jih sunat tinggai lé. Nah, ya kan? Nyoe tuwoe teumalam, beungoh jih sunat taniet lom kan? Na sunat laén, tu mazhab laén lom. Watèe ka abéh Ramadan takata. Di ateueh mazhab Syafi'i. Ha? Karena khilaf dari na puasa. Kan? Sabab meunyoe hana taniet malam, takada mantong. Berarti geutanyoe tasaja tinggai puasa. Berarti mazhab Malik kan? Di mazhab Malik tanyoe ureueng tinggai puasa. Tani dari mazhab bunoe ya, maksud lagi dalam mazhab Malik, keluar padi, berarti puasa. Lagi aturan kan? Meunyoe na taniet malam, hana lé bateue. Sabab ka na Syafi'i tanyoe. Kecuali uroe nyang tuwoe nyan taniet bak Syafi'i. Tapi na taniet saboh teuk. Nyoe bak mazhab laén hana bateue, tanyoe hana bateue na bak mazhab nyan. Cuma nyang na ureueng tanyoe, nyoe na ureueng tanyoe. Bila ka taniet lagèe nyan, mazhab Malik na, berarti mazhab Malik na, tanyoe taikot Malik. Geudum geutanyoe tapajoh bu. Tasaja pajoh bu. Nyan meunyoe bak mazhab Malik, tanyoe ka wajéb bayeue saboh raqabah nyan. Saboh takue lamiet, wajéb beurat kan? Tasaja buka puasa, hana meucéh ngon watak. Mazhab Malik, tasaja buka puasa. Maka taniet bak mazhab Malik nyan bèk taikot Malik bak mandum-mandum. Watèe taniet Syafi'i, taikot droe Syafi'i. Watèe taniet pat nyang tinggai singoh. Ha? Bèk taikot Malik cit, taniet beungoh di mazhab Hanafi. Taikot mazhab Hanafi tu. Cuma ikut mazhab Malik, mazhab Malik akan deungoe. Kadang geubri, kadang geubri. Kan, dekat ka geupeugah inoe, ka geupeugah lam kitab nyoe. Geuikot mazhab Malik cit peugah. Dan dengan niet, dengan niet, dengan niet. Kan dalam kitab nyoe geupeugah sunat niet dan mubaroe sah niet beuna diikot Malik. Hana takasat ikot Malik, han sah taniet nyan bi bak Syafi'i han sah niet pun ikot. Jadi watèe taniet surah semalam beuna meukasat nyoe lôn deuh bak Malik sinan. Ka geupeurunoe sinan mantong, gaji ka hana meucéh mandum. Cara puasa singoh ata ka tuwo niet teuh. Mita di kiban cara puasa Malik. Nyoe taniet bak saboh treuk miseue jih. Tamita cara puasa gobnyan. Jadi dengan makna, peue makna? Geuyue niet nyan supaya bila tinggoe niet geutanyoe jeuet tadong di ateueh peundapat nyan sehingga hana tinggai puasa geutanyoe lam dunia walau na takada treuk. Jadi mazhab Syafi'i dia kata, sebab peugah meunyoe hana payah kada lé, meunyoe hana payah kada lé, berarti dia pinah mazhab. Kan sunat niet berarti nyan ka wajéb niet ke nyan. Nyoe ka tapinah mazhab. Nyan na geupeugah, sunat niet mangat jeuet watèe tinggai treuk. Mangat jeuet talanjutkan puasa, sabab itu ka wajéb imsak cit. Imsak wajéb di Syafi'i, nyoe ka teumani. Atau saboh treuk meunoe. Uroe tuwo niet malam, beungoh pih tuwo taniet. Tabuka puasa hari nyoe, ku hana kuniet. Beutôi, bunoe beungoh pih hana kuniet. Berarti nyan ka Malik tok ureueng puasa. Maka dalam mazhab geutanyoe geusunat niet mandum-mandum. Beungoh watèe tuwo teusunat niet, pih meunyoe hana tuwo taniet malam, hana payah niet beungoh. Sabab di ureueng peugah niet beungoh sah niet malam. Di ureueng peugah niet sibuleuen, nyan tiep-tiep malam pih taniet sah. Hana meunentang. Di Syafi'i hana meunentang ngon Malik dan hana meunentang ngon Hanafi. Nyang meunentang ureueng nyan ngon Syafi'i. Syafi'i han sah beungoh. Han sah mak, han sah sibuleuen. Jadi, kiban cara peugah hana geubi? Hana geubi. Hai, geupeugah kan, apabila teuingat geupuasa tapi hana geujazam peubuet, nyan hana niet keuh. Geubeudôh saho dah teuingat geuh untuk puasa singoh. Tapi hana geujazam lam até untuk geupeubuet singoh. Hana lam até kheun, nyoe lôn peubuet puasa singoh, hana. Teuingat geuh mantong neuk puasa singoh. Tapi hana geumulai puasa watèe nyan. Atau makna niet kan jazam puasa. Hana. Nyan ka jazam reuncana keuh, hana geujazam peubuet. Nyan jazam pajoh bu. Pajoh bu nyan untuk puasa singoh. Tapi hana geujazam, hana geuyakin lam até untuk puasa singoh. Teuseureh mantong keu puasa han jeuet, payah. Lagèe seumayang cit. Beuna kasat peubuet cit dah. Bèk seumayang asa jeuet ingat teuh. Seumayang lhôh. Beuna kasat peubuet, jadi kasat tak ada tayin. Kasat, kasat peubuet. Dia tahu dia puasa singoh. Rencana puasa singoh. Kena jazam watèe nyan. Rencana puasa singoh. Jadi rencana beutôi. Mana jazam nyang keuh. Beuna lôn peubuet na. Nyoe ka lôn peubuet puasa untuk singoh. Lôn peujunoe jeuet seumajoh. Ha, oh, kan, watèe hana niet, hana puasa, teundeuk na. Jadi watèe hana niet, nanti ka jeuet pajoh bu kan. Hana surah. Cuma niet jeuet pajoh. Jeuet pajoh bu. Sabab wajéb imsak. Aneuk miet, aneuk miet jeuet hana niet hana puasa. Hana teundeuk. Jadi, droe teundeuk wajéb. Puasa hana, hana kata. Kan dalam arti, berarti hana niet ka hana puasa, hana teundeuk kan. Hana niet, han sah puasa. Teundeuk wajéb. Ini karena udah sakit, ya? Nyang ka laén. Nyang kan karena hana niet. Mana jazam peubuet, mana yakin untuk peubuet. Beuna kasat peubuet lom. Sallallahu ala Muhammad.